bogo sida. Mama. Kenapa? ATM aku tersisa sedikit. Aku gak mau jadi sobat miskin. Emang sisanya berapa? Sekitar 4,5 M lah, Ma. Bagaimana aku bisa berfoya-foya kalau segitu? Aku gak mau jadi sobat miskin. Assalamualaikum annyeonghaseyo. Waalaikumsalam, Sio. Sepertinya kamu tidak ingin menjadi sobat miskin ya. Gimana kalau kita jadi bajak laut saja? Wah, ide yang tidak bagus. Ya udah, ayo kita berangkat. Ayo, Ma, aku izin jadi bajak laut ya. Oke. 2 hours later. Malin kandang aka Naruto, sepertinya ada sahabat lamamu di sana. Naruto. Sasuke. Naruto. Sasuke. Naruto. Sasuke. Sakira. Naruto. Sasuke. Naruto. Sasuke. Many minutes later. Wahai sobat miskin, kamu nggak apa-apa kan? Gak apa-apa kok, cuma patah doang. Kamu kenapa bisa di sini? Nanya ke sana, wahai anak buahku yang pintar. Aku sedang merantau mencari uang. Tiba-tiba ada sahabat lama yang sirik dan follow Instagramku yang lebih sedikit ketimbang dia. Pada akhirnya kami bertarung satu sama lain dan setelah pertarungan tersebut, aku bisa di sini. Kamu kenapa bisa di sini? Kan udah dibilang tadi. Maaf. One pathetic sob story later. Ya udah, gimana kalau kamu kerja sama Om aja? Om gajiin kamu 300 juta per bulan. Wah, terima kasih banyak Om. Om baik banget. Berkat dirimu, usaha kita makin sukses dan akhirnya kita bisa beli menara Eiffel sebagai hadiah ya. Maukah kamu nikahi anakku? Boleh Om, tapi saya belum pernah lihat anak Om. Ini dia jadi sayang. The next morning. Wahai istriku Dora. Iya, suamiku mainkan dengan video yang tak pernah viral. Makasih banyak ya udah mau bantu pansus animasi ini. Iya, nggak apa-apa. Buat abang apa sih ya enggak? BTW, aku ingin nunjukkan sesuatu sama kamu. Tunggu sebentar. Mau nunjukin apa? Aku ingin nyanyikan sebuah lagu untukmu.
later. Hai Dola, katakanlah pada petamu bahwa aku cinta sama kamu. Tak perlu tanya berulang kali tentang ketulusannya murni ini. Penting kencing kita udah lurus. Indahnya pacaran kalau sudah halal. Tak takut kalau digebek warga lokal. Hai Dola, katakanlah pada petamu. Opening night. Oh anakku. Huh? Sepertinya kamu bukan mamaku. Engke lupa sama mamamu sendiri ya. Perasaan mamaku nggak kusut seperti ini. Buset dengke, aku dongke dari batu bau tawasan ke ya. Kamu bukan mamaku. Hehehe, kelas pala rupanya. Baik kan, akan kubuktikan, hah? Coba aja. Tuh kan, sudah kuduga selama ini kalau ada Medusa, tanya mamaku.